Makanya kadang-kadang ragu do mulut tu surga hola salakuan non dangadong ama songo dia mau mengadopi 72 bidadari na didok ni halakan adong di surga di huria nunga adongi jalan nunga masa be ima ditikilaho mabetangiang di pertangiangan tangiang sian parjabu hampir boi dohonoko inatama kepala keluarga mulu tu tangiang. Makanya kadang-kadang ragu do mulut tu surga hola salakuan non dangadong ama songo dia mau mengadopi 72 bidadari na didok ni halakan adong di surga. Kan itu pertanyaannya juga. Nungalai mago di habatakot tapi nunga mulai neng sirna heado dapot tu ditiki di pasahat titin marakup inatai mana makatai api dilebung na dua matai holan alana soboi madok hata iya di pasahat hata na bui di dok ibana ia marhata baraksi jago dua matai molo naik dada tinggi na hata nasohata tapi keluar do